Shwmae a chroeso i sesiwn adolygu Carlam Cymru. Dyma'r ail sesiwn adolygu safon uwchytodol Astudio'r Cyfryngau. Heddiw byddwn ni'n edrych ar yr adran newyddion ar-lein. Rydw i'n cyflwyno gwaith Miss Hales, athrawes brofiadol. Dylen ni fod tua 45 munud heddiw, ond yn amlwg rydyn ni'n mynd i recordio'r sesiwn, felly os ydych chi'n teimlo eich bod chi'n colli unrhyw beth, gallwch chi fynd yn ôl i wylio'r wers eto. Hefyd, mae croeso chi oedi ac ystyried rai o'r cwestiynau neu'r awgrymiadau a roddir i chi. Byddai'n mynd â chi drwy'r gwahanol adrannau yn uned un gan siarad drwy'r cwestiynau, ac edrych ar ffyrdd o ymateb iddyn nhw. Byddwn ni hefyd yn edrych ar y damcaniaethau ar hyn y gyfynir i chi ei wneud â nhw yn yr aroliad. Felly, rwy'n gobeithio erbyn diwedd y sesiwn heddiw a byddwch chi'n hyderus ynglyn â mynd at y newyddion yn yr oes ar-lein, a byddwch chi'n gallu dod o hyd i atebion i'r cwestiynau ac yn gallu eu hateb ac y byddwch yn gyfarwydd â'r cynllun marcio ar meini prawf llwyddiant. Felly, yn gyntaf oll, gadewch i ni feddwl am siwd olwg fydd ar y papur. Yn amlwg, papur uned 1 ydyw a byddwn ni'n edrych ar adran B heddiw. Yn y sesiwn ddiwetha, edrychwn ni ar werthu delweddau. Wythnos nesaf byddwn ni'n edrych ar adran C, sef ffilm yng Nghymru a Hollywood. Felly, mae angen i chi wneud yn siŵr bod gennych chi ddigon o feirws D, ac os ydych chi'n hoffi aroleuwyr neu highlighters, dewch â nhw gyda chi i'ch helpu chi i ynodi hefyd. Yn yr adran hon, bydd angen i chi fod yn ymwybodol am ychydig o straeon newyddion allweddol. Bydd angen i chi allu cyfeirio at enghreifftiau wrth i chi ysgrifennu eich atebion. Cofiwch, bydd angen i chi allu cyfeirio at wahanol gynhyrchion newyddion fel bydd disgwyl i chi gyfeirio at newyddion print, newyddion ar-lein a newyddion radio, y testunau gosod y byddwch chi wedi eu hastudio gyda'ch athro. Fel y gwyddoch eisoes, 2 awr a hanner yw hyd yr aroliad a bydd rhaid i chi ymdrin â thair adran. Mae hyn yn golygu bydd gennych chi tua 20 munud i ysgrifennu eich ateb ar gyfer yr adran newyddion a ffilm. Mae'r aroliad yn rhoi gwybodaeth i chi ar y clawr blaen, felly gnewch yn siŵr eich bod chi'n gyfarwydd â faint o farciau sy'n cael ei roi fesul cwestiwn. Gnewch yn siŵr eich bod yn cyfeirio at eich testunau gosod, fel eich bod yn dangos ystod eang eich dealltwriaeth. Gnewch yn siŵr eich bod yn defnyddio'r derminoleg pwnc benodol, lle bo'n briodol. Hefyd, dewch â damcaniaethau perthnasol i mewn. Sylwch ar y gair hwnnw perthnasol. Mae angen i gysylltu ar un rydych chi'n ei ddweud. Efallai nad ydych chi wedi astudio newyddion yn yr oes ar-lein eto, ond pan fyddwch yn gwneud hynny, byddwch chi'n astudio papur newydd print traddodiadol ochr yn ochr â 2 wefan newyddion a newyddion radio. Mae angen i chi fod yn gyfarwydd â chodau a chonfensiynau'r 3 fformat, print, ar-lein a radio. Felly dyma'r meini prawf o'r fanyleb. Mae gennych chi 3 grŵp gwahanol ac rydych chi'n astudio un opsiwn o bob un o'r grwpiau hynny. Bydd eich athro yn siarad â chi am hyn ac yn eich cyfrwyddo yn yr hyn rydych chi'n ei wneud. Yn yr arholiad wedyn, mae angen i chi allu cyfeirio at y testunau hyn a gallu ategu eich pwyntiau trwy gyfeirio at enghreifftiau penodol ohonyn nhw. Yn ogystal â hyn, rydych chi'n mynd i astudio un digwyddiad arwyddocaol, ac rydych chi'n mynd i edrych ar sut mae'r digwyddiad hwnnw'n datblygu ac yn cael ei gynrychioli a'i ledaenu ar draws y gwahanol gyfryngau rydych chi'n ei astudio. Byddwch yn edrych ar stori sy'n cael ei chyflwyno ar draws y papur newydd a'r wefan a newyddion y radio. Bydd yn eitem newyddion galed, felly gwleidyddiaeth neu drosedd neu faterion tramor neu'r economi fydd hi. Yn y gorffennol, rydyn ni wedi astudio'r terfysgoedd yn America, terfysgoedd Trump yn America. Rydyn ni hefyd wedi edrych ar y pandemig Covid pan oedd hwnnw'n digwyddiad arwyddocaol. Fe wnaethon ni hefyd edrych ar Boris Johnson pan ymddiswyddodd fel prif weinidog ar y Deyrnas Gyfunol. Drychon ni ar Liz Truss hefyd pan wnaeth hi ymddiswyddo. Mae rhain yn enghreifftiau o'r straeon arwyddocaol y gallech ei astudio a'i dadansoddi.
Rydych chi'n astudio rhywbeth sy'n taro'r newyddion ac yna'n rolio ar draws y cyfryngau ac yn parhau am ychydig ddyddiau. Fel rhan o'r adran hon, rydych chi hefyd yn mynd i edrych ar gynulleidfaoedd a sut maen nhw'n rhyngweithio ac yn ymwneud â'r newyddion hynny. Byddwch yn edrych ar sut maen nhw'n defnyddio ac yn rhyngweithio ar newyddion. Byddwch yn astudio sut y gallai'r gynulleidfa ymateb i'r cynrychioliadau a gyflwynir trwy'r newyddion. Byddwch hefyd yn edrych ar y ffordd mae newyddion yn cael ei gyflwyno ar gyfryngau digidol fel Facebook neu Instagram. Byddwch yn gyfarwydd â'r fframwaith yr ydych yn ei ddefnyddio. Mae'r adran benodol hon, yr adran newyddion, yn edrych ar bob un o'r bedair agwedd ar y fframwaith cysyniadol. Mae hyn yn golygu bod angen i chi astudio iaith y cyfryngau, y diwydiant, y gynulleidfa a'r cynrychioliadau pan fyddwch chi'n astudio'r newyddion. Byddwch yn edrych ar bethau fel sut mae iaith y cyfryngau, codau a chonfensiynau yn creu ystyr. Er enghraifft, edrych ar sut mae tudalen flaen papur newydd yn defnyddio pennawd i ddenu sylw, neu edrych ar y delweddau a sut maen nhw'n tynnu sylw at y stori benodol sy'n cael ei chyflwyno. Byddwch hefyd yn edrych ar y diwydiant a sut mae newyddion yn cael ei lunio gan bwy sy'n berchen arno, pwy sy'n ei gynhyrchu, pwy sy'n ei ddosbarthu. Byddwch hefyd yn edrych ar y cynrychioliadau a sut mae'r newyddion yn cynrychioli gwahanol ddigwyddiadau, materion, lleoedd a grwpiau cymdeithasol neu ddiwylliannol. Yn olaf, byddwch hefyd yn archwilio'r gynulleidfa a sut maen nhw'n ymateb ac yn rhyngweithio ar newyddion mewn fformat print ac ar-lein. Bydd angen i chi astudio rai damcaniaethwyr allweddol. Ar gyfer iaith y cyfryngau, mae hyn yn golygu eich bod chi'n edrych ar BAT, ar hyn sydd wedi ei rwyddo, neu signify yn Saesneg. Hynny yw, ystyr y delweddau i'r unigolyn sydd yn edrych arnyn nhw. Rydych chi'n edrych ar gynodiadau rai manylion. O ran cynrychioliadau, byddwch chi'n defnyddio hol gan gynnwys cynrychioliadau o ethnigrwydd. O ran cynulleidfaoedd, rydych chi'n mynd i fod yn gyfarwydd â Gerbner, Hall a Clay Shirky, sy'n sôn am end of audience. Wrth i ni feddwl am y newyddion, un o'r pethau cyntaf i'w ystyried yw'r hyn sy'n cyrraedd y newyddion mewn gwirionedd. Felly dyma lle byddwn ni'n oedi ac efallai meddwl beth sydd wedi cyrraedd y newyddion yn ddiweddar. Pam, dych chi'n meddwl, bod y straeon hynny wedi cyrraedd y newyddion? A beth sy'n ei gwneud yn deilwng o fod yn y newyddion? Pa werthoedd newyddion sydd yn perthyn iddyn nhw, sy'n golygu eu bod nhw wedi cael sylw yn y newyddion? Felly, os byddwch yn oedi yma ac yn ystyried rai straeon newyddion diweddar, gallwch chi wedyn archwilio ei gwerth fel y temau newyddion. Ffactor arall wrth ddewis stori newyddion yw a yw'n berthnasol i Gymru neu Ynysodd Prydain, neu a yw'n ymwneud â Phrydain. Bydd o golygydd yn ystyried pa mor agos yn ddaearyddol yw'r stori, a ydyw'n rhywbeth sy'n berthnasol i'r Cymru neu'r Prydeinwyr pan fydden nhw yn ei ddarllen. Os yw rhywbeth yn boblogaidd, neu os oes galw amdano, gellir ei ystyried yn deilwng o fod yn y newyddion. Bydd papur newydd yn ystyried a oes galw am newyddion am bwnc poblogaidd. Ystyriaeth arall yw a yw'n ddigwyddiad anusgwyl neu bryn allai fod yn rhan o'r newyddion oherwydd ei fod yn anarferol. Bydd golygyddion hefyd yn cyhoeddi neu'n darlledu straeon sy'n ymwneud â chenhedloedd neu bobl elitaidd oherwydd ei bod o ddiddordeb mawr. Mae hyn yn golygu gellir ystyried rhywbeth sy'n ymwneud ag America neu China neu bobl enwog. Fodd bynnag, efallai y bydd pobl bob dydd hefyd yn cael eu hunain yn y newyddion os yw'n stori o ddiddordeb dynol sy'n mynd i enyn cydymdeimlad neu ysgogi barn. Mae hefyd yn wir bod llawer o'r newyddion yn newyddion trasic neu ddrwg yn ffocws newyddion negyddol. Dyma weithgaredd arall y gallwch chi ei wneud. Dyma rai o'r termau allweddol ar gyfer astudio papurau newydd ar gyfer y cyfryngau print. Rydw i'n awgrymu i chi oedi yma a cheisio pari'r term ar diffiniad. Unwaith y byddwch chi wedi gwneud hynny, chwaraewch y fideo eto, fel y byddwch chi'n gallu gweld a oes gennych chi'r ateb cywir. Dyma'r atebion. Mae rai'n bellach yn cyfateb.
Mae gennych chi'r termau allweddol fel y teitl a masthead yn Saesneg, sef y darn nodweddiadol hwnnw sy'n mynd ar y brig sy'n rhoi enw'r papur newydd i chi. Mae gennych chi'r pennawd, y print mawr sy'n rhoi syniad allweddol y stori i chi. Mae'n crynhoi'r stori i chi ac yn ceisio tynnu'ch sylw ati. Yna, mae gennych y capsiwn, sef y darn bach o wybodaeth o dan y llun sy'n angori ystyr y llun. Mae'n caniatáu i ni ddarllen y llun hwnnw yn y ffordd y mae'r cynhyrchydd newyddion am i ni ei ddarllen. Mae angen i chi edrych dros y termau a gwneud yn siŵr eich bod yn gyfarwydd â nhw ac yn hapus i'w defnyddio wrth edrych ar y dudalen flaen papur newydd. Ar y sleid nesaf, rydw i wedi ei paru i glawr yr observer. Yn amlwg gallwch chi argraffu eich clawr blaen eich hun a cheisio ei paru. Dyma enghraifft o sut y gellir defnyddio'r termau hynny ar glawr blaen y papur newydd. Os hoffech chi hefyd edrych ar y gwefannau newyddion, yr hyn y byddwch chi'n ei ddarganfod yw bod adran yno'n aml sydd ag adnoddau ddisgyblion ac adnoddau addysgol arni. Gallen nhw fod yn ddefnyddiol iawn a gall fod tyflenni gwaith da yno sy'n ymdrin ag arwyddo cad y newyddion o safbwynt y cyhoeddwr neu'r darlledwr. Os ewch chi wefan y Guardian Foundation, mae ganddyn nhw ddeunyddiau da, enghraifft, sy'n dangos sut mae straeon yn cael ei ystyried ar gyfer eu gwerthodd newyddion. Mae hefyd yn rhoi rhywfaint o'r derminoleg y maent yn ei ddefnyddio i chi. Dyma enghraifft o glawr blaen gydag anodiadau a wneud gan rhywun arno i chi, sy'n dangos i chi sut maen nhw wedi archwilio'r newyddion a'i dorri i lawr. Mae hwn yn sgil dda i ddechrau, ond yna'n amlwg mae'n rhaid i chi feddwl sut mae hynny'n apelio at genulleidfa, sut mae'n tynnu ei sylw, pa fath o ragfar neu duedd sy'n y stori ac ati. Bydd hyn yn eich helpu i ystyried beth sydd wedi gwneud y stori yn stori newyddion gwerth chwael a diddorol. Mae'n sgil defnyddiol i chi. Gan symud o'r cyfryngau print a'r newyddion print i'r cyfryngau cymdeithasol, presenoldeb ar-lein, mae'n ddiddorol ystyried faint o bobl sydd bellach yn ymgysylltu â'r newyddion trwy lwyfannau cyfryngau cymdeithasol. Dyma rhywbeth sydd gwir angen i chi ei ystyried ar gyfer yr aroliad hwn. Mae'n werth edrych ar hen erthygl o'r Independent. Fe gyhoeddwyd yn 2014 ac edrychodd ar sut y gallai newyddion ar-lein newid y ffordd yr ydyn ni'n rhyngweithio ac yn ymgysylltu ar fformatau newyddion traddodiadol. Rydyn ni wedi rhoi'r pennawd i chi, ac mae'n werth edrych arno ac ystyried y pwyntiau allweddol sy'n cael ei gwneud. Yr hyn rydych chi'n ceisio i ystyried ydy sut mae'r cyfryngau cymdeithasol wedi newid y ffordd rydyn ni'n rhyngweithio ac yn ymgysylltu ar newyddion. Ar gyfer yr adran hon yn yr aroliad, mae angen i chi feddwl am nodweddion gwefannau newyddion. Yn amlwg, gyda gwefan newyddion, mae gennych chi sylw neu coverage wedi ddiweddaru 24/7 sy'n golygu cyn gynted ag y bydd stori'n torri a'i fod ar y ryngrwyd. Mae hefyd yn golygu cyn gynted ag y bydd canlyniad newydd mewn stori a'i fod ar y ryngrwyd yn syth. Mae gwefan newyddion yn diweddaru ac yn adnewyddu'r ffrwd newyddion yn gyson a gallwch chi bob amser ddod o hyd i'r newyddion diweddaraf ar frig y dudalen. Mae erthyglau eraill wrth i chi fynd drwy'r dudalen, ond pan fyddwch chi'n mynd ar y wefan newyddion, y peth cyntaf y welwch yw'r fersiwn mwyaf diweddar o'r stori, maen nhw'n ei redeg. Maen nhw hefyd yn defnyddio mecanwaith optimeiddio peiriannau chwilio sy'n cynyddu'r gwilededd a chyreiddiad, oherwydd ei bod yn defnyddio rai termau allweddol penodol. Fel pan fyddwch chi'n chwilio rhywbeth ar y ryngrwyd, mae ei gwefan yn dod i fyny daw i stori fyny yn yr un fodd. Bydd gwefannau newyddion hefyd yn defnyddio cymysgedd o gynnwys rad ac am ddim a premiwm, sy'n dangos yn newid i refeniw digidol, fel ei bod yn gwneud ei harian drwy'r wefan drwy godi tal am rai o'i herthyglau. Ni fydd pawb yn talu, ond bydd rai pobl yn gwneud. Os edrychwch chi ar rai o'r gwefannau newyddion, maen nhw'n aml yn rhoi nifer arbennig o erthyglau i chi am ddim, ac yna bydden nhw'n gofyn a ydych chi'n dymuno gwneud cyfraniad ar redeg y wefan. Bydd llawer o elfennau rhyngweithiol hefyd ar y wefan newyddion, sy'n un o'r rhesymau pan mae pobl yn dechrau newid y ffordd maen nhw'n ymgysylltu ar newyddion. Oherwydd pan fyddwch chi'n mynd ar-lein yn gyflym iawn gallwch chi bersonoli'r cynnwys yn soeliedig ar eich dewisiadau personol, a gallwch chi weld pethau rydych chi am ei gweld.
Gallai olygu eich bod yn colli allan o'r bethau, oherwydd byddwch yn cael straeon newyddion am y pethau rydych chi wedi clicio arnynt o'r blaen, ac efallai na fyddwch yn gweld pethau mwy newydd, ond mae'n eich helpu bersonoli'r hyn yr ydych chi yn ei wneud. Rydych chi hefyd yn gallu rannu straeon newyddion ac rydych chi'n gallu gwneud sylwadau ar y straeon hynny yn llawer haws. Yn y gymdeithas sydd ohoni, mae gwefan newyddion yn dod yn un o'r prif ffynonellau gwybodaeth, yn enwedig ar gyfer digwyddiadau'r byd, oherwydd ein bod yn gallu cyrchu'r wybodaeth hon gymaint yn haws ac yn gyflymach. Mae'r rhwyddineb mynediad hwn wedyn yn siapio ein canfyddiadau o'r byd, yn enwedig os ydyn ni'n gweld gweithredoedd treisgar, neu os ydyn ni'n gweld gweithredoedd terfysgol neu ryfel mewn rai gwledydd. Mae'r amlygu hwn yn siapio'r ffordd rydyn ni'n gweld y byd o'n cwmpas. Mae'r lledaenu newyddion byd-eang hwn yn golygu ein bod yn llawer mwy gwybodus fel cymdeithas. Gall cyflymder a chystadleurwydd gwefan newyddion weithiau arwain at ledaenu gwybodaeth anghywir neu ffeithiau heb ei gywiro a'i gwirio, oherwydd ei bod yn rhoi'r newydd allan mor gyflym. Weithiau nid yw rai o'r straeon yn cael ei gwirio cystal ag y gallen nhw, felly dyma lle rydyn ni'n dechrau siarad am ddibynydwyedd neu ragfarn, ac rydyn ni'n dechrau siarad am sut mae'r newyddion yn cael ei ddewis. Mae'n werth edrych hefyd ar sut yr ymdriniad ar stori mewn gwahanol ffurfiau. Bod o hyd i'r stori sy'n gysylltiedig ag ef ar unwaith. Rydych chi'n clywed rhywbeth ac rydych chi am ei wirio, rydych chi ei wneud ar eich ffôn ar unwaith. Mewn e-sgol, pan fydd gennych chi 5 munud, gallwch chi gael golwg sydyn, a gallwch chi ddod o hyd i'r wybodaeth diweddaraf am yr hyn sy'n digwydd o'ch cwmpas yn eich ardal leol, yn eich gwlad neu hyd yn oed ar draws y byd. Mae'r newyddion ar lein yn cynnig y wybodaeth sydyn hon sydd ar flaenau eich bysedd nawr, ac mae wir wedi trawsnewid arferion darllen pobl, ac mae wedi rhoi hwb i'r newyddion yn hytrach na lladd y newyddion. Dyma gyfle arall i chi wneud rhywfaint o ddadansoddi drosoch chi eich hun yma. Gallech oedi nawr ac ystyried y ddelwedd yma o First News Live. Ar gyfer hyn, gallech chi ystyried sut mae'r clawr blaen hwn yn ymgysylltu â defnyddwyr ac yn ei hannog i ryngweithio. Gallech chi ei oedi yma a meddwl am y ffordd y mae hyn yn apelio ac yn rhyngweithio ar gynulleidfa. Ar y sleid hon, mae gennych chi rai termau defnyddiol ar gyfer codau a chonfensiynau gwefannau. Mae'n debyg eich bod chi'n gyfarwydd â nhw o bynciau eraill, nid o'r cyfryngau yn unig. Nawr, ar hon, fellech chi oedi a cheisio ffitio'r termau o'r sleid flaenorol ar y dudalen we ar lein hon. Fellech chi feddwl am ba le roedden nhw'n ffitio, a gallech chi ffitio rheini i mewn. A dyma'r atebion i chi. Felly, rydych chi nawr yn cael yr atebion ar gyfer ymarfer blaenorol. Gyda sleid hon, rydyn ni'n ceisio eich annog i feddwl eto am y derminoleg a meddwl beth yw diben y nodwedd. Nid oes gwerth mewn sylwi ar y nodwedd a'i henwi, nid yw defnyddio'r derminoleg yn y ffordd honno yn ennill llawer o farciau i chi. Mae gwir angen i chi ddefnyddio'r derminoleg i ddadansoddi'r resymau pan mae'r nodweddion hynny wedi eu cynnwys. Beth yw rôl y nodwedd a pham y caiff ei chynnwys? Ai hwylustod mynediad? Ai mwyn ennill diddordeb cynulleidfa? Ai mwyn personoli'r cynnwys? Ai mwyn eich annog chi i fynd yn ddyfnach i'r wefan? Mae yna bob math o resymau i'r nodweddion hyn fod yma. A byddai'n ddefnyddiol i chi archwilio'r resymau hyn a meddwl amdanyn nhw i ehangu eich dadansoddiad. Nawr, rydyn ni'n symud ymlaen o newyddion ar-lein i newyddion radio. Cofiwch, mae'n rhaid i chi astudio'r 3 fformat gwahanol. Rydyn ni wedi edrych ar brint, rydyn ni wedi edrych ar-lein, a nawr rydyn ni'n edrych ar y newyddion radio. Unwaith eto, mae gennych chi rai termau allweddol yma, dim ond rai termau sylfaenol iawn am y ffordd y gallai rhaglen cael ei strwythuro a'i roi at ei gilydd. Un o'r gwefannau byddwn ni'n weithiau'n annog disgyblion i fynd iddi ydy tudalen BBC Bitesize. Mae yna rhywfaint o adolygu tygau defnyddiol iawn yno ar gyfer newyddiaduraeth a radio, allai fod yn werth edrych arno. Mae yna rhywfaint o adolygu tygau defnyddiol iawn yno ar gyfer newyddiaduraeth a radio, allai fod yn werth edrych arno. Rydyn ni'n symud ymlaen o newyddion ar-lein i newyddion radio. Cofiwch, mae'n rhaid i chi astudio'r 3 fformat gwahanol. Rydyn ni wedi edrych ar brint, rydyn ni wedi edrych ar-lein, a nawr rydyn ni'n edrych ar y newyddion radio. Unwaith eto, mae gennych chi rai termau allweddol yma, dim ond rai termau sylfaenol iawn am y ffordd y gallai rhaglen cael ei strwythuro a'i roi at ei gilydd. Un o'r gwefannau byddwn ni'n weithiau'n annog disgyblion i fynd iddi ydy tudalen BBC Bitesize. Mae yna rhywfaint o adolygu tygau defnyddiol iawn yno ar gyfer newyddiaduraeth a radio, allai fod yn werth edrych arno.
Mae rhywfaint o derminoleg defnyddiol yno, na fydd angen pob un ohonynt, ond mae'n adnodd defnyddiol i chi i ddechrau. Mae angen i ni fod yn meddwl am godau a chonfensiynau rhaglen radio. Efalla'ch bod chi wedi astudio raglen Radio Wales, sioe Gareth Lewis, neu wedi edrych ar BBC Radio 1. Beth bynnag ych chi wedi astudio, mae'n debyg eich bod chi wedi darganfod bod hunaniaeth brand unigryw iawn i raglenni radio, ac mae'r sianel a'r cynhyrchwyr wedi gweithio'n galed iawn i'w greu. Bydd gan y raglen hunaniaeth brand a bydd jingles cyfarwydd. Mae yna sloganau a chyflwynwyr arferol a mae eu henwen gysylltiedig ar raglen honno, ac yn amlwg mae gennych chi'r amser reolaidd ar gyfer y raglenni penodol hynny hefyd. Mae reoleiddra iddo, cynefindra ef, ac mae'r cynhyrchwyr yn gweithio'n galed i adnabod ei brand, fel eich bod chi'n gwybod ar bwy ych chi'n gwrando a pha raglen ydyw. Yr hyn y byddwch chi'n ei ddarganfod gyda'r radio yw bod yna raglenni lleol a rhanbarthol gyda chyflwynwyr yn defnyddio acenion rhanbarthol. Mae hwn yn llawer mwy cyffredin. Mae acenion yn dderbyniol ar y newyddion, ac weithiau mae'n arwydd y falchder yn yr hunaniaeth rhanbarthol i ddefnyddio cyflwynydd ag acen leol. Rydych chi'n cael slotiau amser cyfarwydd ar gyfer raglenni cyfarwydd fel y raglenni brecwast neu amser gyrru. Mae'r ddau wedi eu hanelu at gymudwyr, pobl sy'n teithio i'r gwaith, ac felly mae'r raglenni hyn yn ymdrin â phethau fel y newyddion teithio a'r tywydd. Mae'r rhain i gyd yn digwydd ar amser penodol yn y raglen, er mwyn i chi allu tiwnio i mewn yn benodol ar ei cyfer. Mae hyn yn galluogi ei grandawyr sy'n aml yn teithio i'r gwaith i rando a chael gwybodaeth hanfodol ar gyfer y diwrnod. Mae nhw'n rhaglenni eitha defnyddiol. Mae rhaglenni ar gael yn aml ar alw, yn ogystal â bod yn fyw, fel y gallwch chi rando nôl ar eich hoff sioe a gallwch chi gael mynediad ati ar ôl y ddarllediad greiddiol. Yn aml mae'n cael ei archifo. Ar y rhaglenni fe gewch chi benawdau newyddion o'ch ardal leol yn ogystal ag o weddill y byd. Yn dibynnu ar yr un sy'n torri ar y diwrnod hwnnw, fe gewch chi grynodeb o'r newyddion rhanbarthol, cenedlaethol a rhyngwladol. Mae amseroedd reolaidd ar gyfer y bwletinau newyddion, felly o fewn y raglen bydd amser reolaidd ar gyfer y newyddion, y tywydd, traffig a chwaraeon. Bydd slotiau trafod yn y raglen gyda phobl yn siarad am newyddion a materion y diwrnod hwnnw. Bydd ganddyn nhw arbenigwyr ar y pwnc i siarad, a bydden nhw hefyd yn aml yn cael cyfweliadau gyda'r bobl bob dydd sy'n cael ei dal yn y straeon newyddion. Wrth gwrs mae bwletinau chwaraeon hefyd. Dyma'r mathau o nodweddion rydych chi'n chwilio amdanyn nhw pan byddwch chi'n edrych ar y raglenni hyn, fel rhan o'ch cwrs, ac rydych chi'n chwilio am y codau a'r confensiynau cyfarwydd hynny i'ch helpu chi i ddadansoddi sut mae'r gynulleidfa'n cael ei denu i'r raglen ac yn ymgysylltu â hi. Rydyn ni newydd drafod sut mae gan y newyddion radio gyflwynydd sydd o gwyneb cyfarwydd, ac maen nhw'n aml yn rhan bwysig iawn o hunaniaeth y raglen honno. Felly edrychwch ar adnoddau cybac, edrychwch pwy yw'r cyflwynydd, ac ystyriwch ar ôl mae'r cyflwynydd yn chwarae o fewn y raglen newyddion. Un o'r pethau yw ystyried gyda'ch testyn gosod yw, a yw eich cyflwynydd yn lleol, ydyn nhw siarad ag acen leol, a yw eu personoliaeth yn amlwg wrth i'r raglen ddatblygu, a dyn nhw'n ymgysylltu'n dda ag aelodau eraill y tîm. Un o'r pethau byddwch chi'n ei ddarganfod yn aml yw, bod y cyflwynydd yn cael ei enwi'n unigol ac yn gysylltiedig â'r raglen, mae tîm o bobl ar y raglen gyda nhw, ac mae llawer o ryngweithio rhyngddyn nhw. Gall fod llawer o hiwmor o fewn raglen o'r fath, llawer o drafod ysgafn am rai o'r pethau sy'n cael eu cyflwyno. Mae'n creu naws gyfarwydd braf fel petai chi'n gwrando ar sgwrs rhwng ffrindiau. Pan byddwch chi'n edrych ar y raglen newyddion, un peth yw ystyried yw tuedd neu ragfarn, bias. Ac yn aml mae angen i chi archwilio yw'r erthygl yn unochrog, neu yw cyflwyniad y newyddion yn arddangos tuedd neu ragfarn. Wrth i chi archwilio ragfarn, mae angen i chi gofio nad yw pob ragfarn yn fwriadol, gallai raglen fod yn ragfanllyd trwy ddewis, neu hepgor yr un sy'n cael ei gynnwys yn y raglen. Gallen nhw fod yn ragfanllyd gyda lleoliad rhywbeth ar y wefan newyddion. Gallen nhw fod yn gogwyddo drwy'r pennawd,
allai fod yn eich lleoli chi fel cynulleidfa drwy'r iaith emosiynol y maen nhw'n ddefnyddio, neu'r derminoleg awgrymog maen nhw'n ei ddefnyddio. Falle bod yna ragfan drwy'r ffotograffau neu'r capsiynau sy'n yngori'r ystyr ac yn gosod y gynulleidfa i'w darllen mewn ffordd arbennig. Gall hyd yn oed ongl y camera helpu i greu teimlad rhagfarnllyd o fewn y stori. Gall fod tuedd trwy ddefnyddio enwau neu deitlau. Falle bydd tuedd drwy'r ystadegau maen nhw'n dewis eu cynnwys, neu ei gadael allan. Enghraifft o hyn fydde'r etholiadau yn America pan fu ymgais i gymaru'r torfeydd adeg urddo Barack Obama a'r torfeydd adeg urddo Trump. Ceiswch ddod o hyd i rai lluniau i gymharu sut maen nhw'n dangos tuedd trwy onglau camera, tocio ac ystadegau sy'n cael ei defnyddio. Roedd yn bendant yn creu dadlau ar y pryd ac yn dangos tuedd yn y newyddion. Mae rhain i gyd yn elfennau sy'n bendant yn werth eu gweld, a byddwn nhw'n ystyried sut mae pob un o'r rhain yn gweithio, ac efallai'n meddwl am rhywbeth yr ydych chi wedi weld yn ddiweddar ac yn ceisio ystyried a oes rhyw fath o ragfan o'i fewn. Dyma chi awgrym bach cyflym ar gyfer yr arholiad. Mae'n syniad da tynnu cymeriaethau ynglyn â sut mae'r straeon yn cael eu cyflwyno ar lwyfannau gwahanol. Enghraifft, falle byddai'n werth ystyried pa straeon sydd wedi cynnwys yn y newyddion ac ydyn nhw ar yr holl fformatau i chi di astudio. Gallwch chi ystyried barn y cyfryngau prif ffrwd o gymaru ar ffurfiau amgen. Gallwch chi edrych ar y gwaniaethau rhwng y ddau ohonyn nhw. Falle byddwch chi'n edrych ar sut mae'r cyfryngau lleol yn ymdrin â'r stori o'i gymaru â sut mae'r cyfryngau cenedlaethol yn ymdrin â'r stori. Ystyriwch a ydyn nhw'n cynnig safbwynt cytbwys, neu aw'r holl ffynonellau'n dangos tuedd mewn rhyw ffordd. A sut mae nhw felly yn rhagfanllyd, pam i bod nhw'n rhagfanllyd. Falle yr hoffech chi wedyn edrych ar yr hyn sy'n cael sylw ar y radio, sy'n cael sylw neu beidio yn rhywle arall, ac yn amlwg beth mae hynny'n ddweud wrtho ni ac wrthoch chi am y ffocws bresennol. Ym mha bethau mae gan y gymdeithas ddiddordeb ynddyn nhw ar hyn o bryd. Mae'n bendant yn werth tynnu ar gymeriaethau i archwilio'r ffordd mae'r newyddion yn cael ei gyflwyno ar draws gwahanol lwyfannau. Symudwn ni i'r theori nawr, ac mae'r hyn sydd gennym ni yma yn ein hatgoffa'n gyflym iawn o'r theori defnyddiau a boddhad. Mae'r ddamcaniaeth hon yn eich helpu ystyried pam y gallai cynulleidfa ymgysylltu â ffurf benodol o gyfryngau. Gyda'r ddamcaniaeth hon, rydych chi'n ystyried a yw'r gynulleidfa'n ymgysylltu oherwydd maen nhw'n cael pleser ohono a chyfle i ddianc rhag reality am ychydig. Gallen nhw hefyd ymgysylltu er mwyn canfod rhywbeth am ei hunaniaeth. Gallai cynulleidfaoedd ymgysylltu er mwyn teimlo'n rhan o rhywbeth a meithrin perthynas ag eraill. Yn olaf, falle bydd y gynulleidfa'n ymgysylltu i gael gwybodaeth ac i ddysgu rhywbeth am y byd o'i cwmpas. Dyma acronym eitha defnyddiol i'ch helpu i feddwl am y defnyddiau a'r boddhad o ran pam y cynulleidfa'n ymgysylltu â ffurf benodol, beth maen nhw'n gael ohoni, sef PIC. Yn Saesneg, pleasure, identity, community, knowledge. Mae gennych chi hefyd rhywfaint o ddamcaniaeth cynulleidfa yma gyda hôl, lle ydych chi'n edrych ar y darlleniadau hynny sy'n cael ei ffafrio, y darlleniadau sy'n cael ei negodi, a'r darlleniadau sy'n cael ei gwrthwynebu. Rydych chi'n meddwl am siwr y gallai cynulleidfa ystyried y negeseuon sy'n cael ei cyflwyno gan y cyfryngau, ac a ydy'r gynulleidfa mynd i ddod i hyd i'w ffordd i hunain i mewn iddo, a ydyn nhw'n mynd i wrthwynebu'r neges hegemonaidd sy'n cael ei cyflwyno iddyn nhw. Let's go. Ystyriwch gerbner hefyd pan fyddwch chi'n edrych ar y gynulleidfa. Gerbner yw'r damcaniaethwr sy'n siarad am siwr y gallai patrymau ar ymlygiad hirdymor, long-term exposure, gael effaith sylweddol ar y ffordd mae unigolyn yn edrych ar y byd. Enghraifft hawdd o hyn falle yw y gallai'r ffocws cynyddol ar droseddu yn y newyddion olygu bod cymdeithas yn teimlo bod mwy o droseddu o gwmpas. Mae straeon mynych am drais neu lofruddiaeth yn golygu bod pobl yn mynd i deimlo'n aniogel yn eu cymunedau. Mae'r amlygiad mynych hwnnw
i batrwm cynrychiolaeth yn mynd i olygu bod pobl yn cysylltu agweddau penodol ar droseddu a'u cymuned eu hunain ac yn dechrau poeni mwy amdano. Mae Gerbner yn ddamcaniaethwr defnyddiol iawn pan fyddwch chi'n edrych ar y newyddion yn y cyfryngau hefyd. Ochr yn ochr â theori cynulleidfa, mae gennych chi hefyd ddamcaniaeth cynrychioliad. A nynne newydd atgoffa'n hunain bod Gerbner yn sôn am batrymau ddod i gysylltiad dros ôl tro a chynrychioliadau. Mae'n werth cofio bod Hall yn sôn am siwt mae'r cynrychioliadau hynny'n cael eu llunio a siwt y gallen ni ymateb iddyn nhw. Wrth gysylltu hyn ar newyddion, falle byddwch chi am feddwl am y stereotypau a'r cynrychioliadau a ddefnyddir yn aml gan gyflwynwyr newyddion. Er enghraifft, a yw pobl ifanc yn eu harddegau bob amser yn cael eu cyflwyno fel llybystiaid, cranffystiaid neu jobs yn y cyfryngau. Ydyn nhw bob amser yn cael eu cyflwyno fel rai afriolus allan o'r reolaeth, neu oes cynrychioliadau mwy cadarnhaol o bobl ifanc yn eu harddegau yn y newyddion. Defnyddir stereotypiau a chynrychioliadau cyfarwydd fel ffurfiau llawfer i gynrychioli grwpiau o bobl, ac mae angen i chi fod yn ystyried sut y cyflwynir y grwpiau hyn yn y newyddion. Agwedd arall y mae angen i chi ystyried yw'r diwydiant y tu ôl i'r newyddion. Yn yr adran newyddion ar lein, gofynnir i chi ystyried y diwydiant y tu ôl i'r newyddion, pwy sy'n rheoli neu'n rhedeg y cwmni sy'n cynhyrchu'r newyddion rydych chi'n edrych arno. Sut mae'r newyddion hwnnw'n cael ei gynhyrchu a'i ddosbarthu. A ydych chi'n ymwybodol o sut mae'r newyddion hwnnw'n cael ei ddosbarthu a phwy sydd y mynediad iddo, a sut maen nhw'n cael mynediad ato. A ydych chi'n ymwybodol o elw a chost, ydych chi'n ymwybodol faint mae cwmni'n ei wario ar gynhyrchu'r newyddion. Yn yr arholiad, dyla'r ymwybyddiaeth honno o'r diwydiant fod yn siapo'r ffordd rydych chi'n archwilio'r newyddion a'i ddad-adeiladu yn eich ymateb arholiad. Er mwyn rhoi hyn i gyd ar waith, mae gennym ni gwestiwn papur blaenorol o 2018. Dim ond cwestiynau adran bew'r papur hwnnw sydd yma. Fe sylwch fod gennych chi ddwy ran i'r cwestiwn. Mae gennych chi 2A sy'n werth 10 marc, a mae gennych chi 2B sy'n werth 20 marc. Mae angen mynd i'r afel ar 2 ran y cwestiwn a'i hateb. Yn amlwg ar gyfer cwestiwn 10 marc, gallwch chi ysgrifennu llai nag anewch chi ar gyfer cwestiwn 20 marc, gan dreulio llai o amser arno. Dyma'r mathau o bethau dylech chi fod yn ystyried wrth edrych ar y marciau sydd ar gael. Mae'r cwestiwn cyntaf yn dweud, esboniwch sut mae datblygiadau technegol diweddar wedi newid y ffordd mae newyddion yn cael ei ddosbarthu. Mae hwn yn edrych ar y ffordd mae pobl yn cael mynediad at y newyddion, siwt maen nhw'n darllen eu straeon newyddion a siwt maen nhw'n rhyngweithio ar newyddion hynny. Mae'r ail gwestiwn yn gofyn i chi edrych ar siwt mae un digwyddiad wedi gynrychioli ar draws y ddau gynnyrch cyfryngau newyddion i chi di astudio. Gadewch i ni dorri hyn i lawr ychydig yn fanach. Yn yr arholiad, yn bendant mae angen i chi dreulio peth amser yn cynllunio, a dylech chi fod yn cynllunio ac yn nodi syniadau cyn i chi ddechrau ysgrifennu. Felly, siwt mae technoleg wedi newid y ffordd mae newyddion yn cael ei ddosbarthu. Oedwch nawr a nodwch 6 neu 7 pwynt, ac yna yn amlwg meddyliwch am eich profion gosod ac ystyriwch a oes gennych chi unrhyw enghreifftiau perthnasol i'w cynnig. Dyma chi'r cynllun marcio byddwch chi'n ddefnyddio ar gyfer y cwestiwn hwnnw. Os ydych chi am oedi nawr a rhoi cynnig ar y cwestiwn hwnnw yn yr ychydig sleidiau nesaf, rydyn ni'n mynd i fynd dros yr hyn gallech chi fod wedi gynnwys, a sut aeth rhywun arall ati i ateb y cwestiwn. Byddai'r arholwr yn disgwyl i chi ddangos rhyw faint o ymwybyddiaeth o ddamcaniaethau allweddol, a sut mae cynulleidfaoedd yn rhyngweithio ar cyfryngau ar newyddion. Byddai'r arholwr yn disgwyl i chi ddangos eich gwybodaeth am wahanol lwyfannau, a byddent yn edrych i chi fod yn ymwybodol o gwahanol ffyrdd y mae'r gynulleidfa'n defnyddio'r newyddion. Falle gallwch chi edrych ar frandiau, neu falle byddwch chi'n gallu edrych ar gyfryngau digidol yn erbyn cyfryngau print. Falle gallwch chi edrych ar ddefnydd dyfeisiau symudol, ac efallai hyd yn oed edrych ar y ryngweithio rhwng y darllenydd a'r newyddion, a'r ffaith ein bod ni'n gallu rhoi sylwadau ar y straeon newyddion.
Nid yw hwn yn ateb hir, ac mae 10 marc yn golygu 10 pwynt synhwyrol wedi dadansoddi. Bydd eich athro yn rhoi arweiniad i chi ar fant mae angen i chi ysgrifennu am 10 marc. Os ydrychwn ni ar yr enghraifft hon, dyma ddechrau ateb disgybl ar gyfer cwestiwn 2A. Mae'r ymgeisydd yn dechrau drwy edrych ar grŵp cynulleidfa penodol ac yn archwilio sut mae'n well ganddyn nhw weld y newyddion yn ddigidol. Yna mae'r ymgeisydd wedi mynd ymlaen i siarad am sut mae cael mynediad i'r newyddion rydych chi ei eisiau a sut mae modd ei delwro eich dewisiadau eich hun. Dim ond dechrau ei hateb yw hyn, felly dim ond y paragraff agoriadol sydd yma. Beth wnaethon nhw'n dda yma? Wel, maen nhw wedi ystyried effaith technoleg ar y gynulleidfa. Maen nhw'n bendant yn mynd i rafel ar cwestiwn oherwydd mae ganddyn nhw'r gair cynulleidfa yno. Beth nad ydyn nhw wedi wneud? Dydyn nhw ddim yn gwirionedd wedi dechrau siarad am ddulliau damcaniaethol eto. Rydw i'n gwybod na daeth yr ymgeisydd hwn ymlaen i archwilio dulliau damcaniaethol, sef y peth y gwnaethon nhw o'i golli. Falle bod nawr yn amser da i chi feddwl am ba ddamcaniaethau gallech chi eu crybwyll a'i cyflwyno sy'n berthnasol i'r cwestiwn. Roedd yr ail gwestiwn yn gofyn i chi ystyried digwyddiad newyddion ac archwilio'r ffordd y cafodd ei gyflwyno mewn 2 o'ch testunau gosod. Disgwylir i chi ddadansoddi ychydig yn fwy manwl gyda'r ymateb hwn, oherwydd ei fod yn werth 20 marc. Mae'n dwbl yr hyn i chi wedi wneud yn barod. Yn yr ymateb hwn, byddwch chi'n edrych ar sut mae iaith a cyfryngau yn llunio cynrychioliad digwyddiad. Byddwch yn dadansoddi iaith y cyfryngau gan gynnwys amrywiaeth o agweddau, a fyddai'n edrych ar bethau fel codau a chonfensiynau papur newydd neu godau a chonfensiynau gwefan, yn dibynnu ar yr hyn ydych chi wedi dewis edrych arno. Yn amlwg, ych chi'n telwrach ymateb i'r testunau gosod ych chi wedi dewis. Mae angen i chi edrych ar sut mae'r cynrychioliadau wedi llunio ac efallai byddwch am gyfeirio at safbwyntau beirniadol fel semioteg gymdeithasol neu gynrychioliadau eto yn dibynnu ar yr hyn ych chi wedi dewis. Dyma'r ateb hira, ac mae angen i chi fod yn meddwl o ddifri am ddatblygu eich pwyntiau a roi enghreifftiau. Unwaith eto, dyma enghraifft gwaith disgybl i chi. Dyma 2 baragraff o ymateb hirach. Awgrymir gyda hyn dylech chi oedi ac ystyried yr hyn maen nhw wedi wneud yn dda, a'r hyn y credwch chi gallen nhw wedi wneud yn well. Yn ar y sleid nesaf byddai'n cyflwyno fy meddyliau i. Pan oedd y marciwr yn marcio hwn, roedd yn meddwl bod ganddyn nhw gyfeiriadau da at brint a radio. Yr hyn na wnaethon nhw yn anffodus oedd adnabod y raglen radio. Mae bob amser yn syniad da i nodi eich testun gosod i ddweud o ble cawswch chi eich gwybodaeth, falle hyd yn oed egluro pryd cafodd ei ddarlledu, neu ei argraffu, fel bod gennych chi ffram gyfeirio benodol fel hyn. Soniodd yr ymgeisydd hwn am godau technegol, ond, yn anffodus, soniodd amdanyn nhw wrth fynd heibio. Nid oedd mewn gwirionedd yn dweud unrhyw beth yn fanwl am y codau a'r confensiynau technegol, ac yn sicr ni wnaeth edrych ar sut roedd print a radio yn wahanol. Fe wnaethon nhw edrych ar iaith ac edrych ar gynodiadau. Treulio nhw ychydig o amser yn ystyried sut roedd iaith yn lleoli'r gynulleidfa, gan edrych ar effaith y iaith honno. Roedd rhywfaint o ddadansoddi iaith eitha da yn hyn. Yn amlwg gallen nhw fod wedi gwneud mwy, ac yn bendant gallen nhw fod wedi cynnwys mwy o theori. Symudwn ymlaen. Trosolwg yw hwn yn y bôn o'r hyn mae'r arholwr yn chwilio amdano, a'r hyn mae ei eisiau mewn gwirionedd mewn traethawd da. Yn bendant mae angen cyflwyniad i draethawd da, lle mae angen mynd i'r afael yr cwestiwn a dangos dealltwriaeth am yr hyn i chi am ysgrifennu yn ei gylch. Dylai eich cyflwyniad amlinellu siwrd yr ydych chi'n mynd i fynd i'r afael ar cwestiwn. Bydd traethawd da yn enwi'r testunau gosod a astudiwyd. Bydd ateb da yn bendant yn rhoi esboniad clir o'r stori i chi'n cyfeirio ati.
Pan mae'n sôn o gyfeirio at digwyddiad newyddion caled, mae nhw am i chi enwi ac egluro'r digwyddiad hwnnw. Mae'r arholwr eisiau chi ddangos eich gwybodaeth a chefnogi'r pwyntiau eich chi'n ei gwneud. Mae angen i'ch ymateb ddangos cydbwysedd rhwng y ddau destun gosod. Os oes angen dau yn yr ateb, mae angen i chi sicrhau eich bod yn cyfeirio at y ddau yn gyfartal. Os yw'r ddamcaniaeth yn cael ei henwi'n benodol yn y cwestiwn, gnewch yn siŵr eich bod chi'n mynd i'r afel yn bendant yr un maen nhw'n ei henwi. Yn amlwg, gnewch yn siŵr bod eich casgliad yn mynd yn ôl i'ch cwestiwn, a gnewch yn siŵr bod eich ymateb o hyd priodol ar gyfer yr 20 marc hynny. Felly, i ba le ewch chi nawr? Beth ych chi'n gallu gwneud? Wel, mwyn paratoi ar gyfer yr arholiad, gallwch chi chwilio am y digwyddiadau newyddion arwyddocaol hynny. Dylech edrych am y pethau sy'n cyrraedd y newyddion ar y gwahanol lwyfannau eich chi'n ei astudio, yn enwedig yn eich testunau gosod. Talwch sylw i sut mae'r straeon hynny'n cael eu cyflwyno ar draws yr holl wahanol ffurfiau eich chi wedi bod yn edrych arnyn nhw, ac ystyriwch beth sy'n wahanol i'r ffordd mae'r wefan yn cyflwyno'r newyddion o'i gymharu â'r newyddion print neu radio. Yn y bôn, daliwch ati i dalu sylw i'r newyddion, gan edrych ar yr hyn sy'n cael ei gyflwyno i ni a dadansoddi sut mae hynny'n cael ei gyflwyno. Diolch i chi am wylio. Rydw i'n gobeithio bod hyn wedi rhoi rai syniadau i chi am sut i fynd at eich arholiad a sut i adolygu. Rwy'n gobeithio eich bod chi ychydig yn fwy hyderus nawr ynglŷn â sut i ymdrin â'r adran hon. Rwy'n gobeithio byddwch chi'n gallu dod o hyd yr atebion i'r cwestiynau a'ch bod chi'n ymwybodol o'r hyn sydd angen i chi wneud ar gyfer yr arholiad. Yn olaf, rydw i'n gobeithio eich bod yn gyfarwydd ar cynllun marcio a'r meini prawf llwyddiant. Felly hwyl i chi a diolch am wylio. Bydd y sesiwn nesaf yn edrych ar ffilm yng Nghymru a Hollywood.